Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 1 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 11 leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ beh maˇ faˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'euꞈ tehˆ te leh hto maˍ piˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ chaw hpu ca shi ca ve cheuˬ jaˇ. Roˉmaꞈ a shuˉ yaꞈ ve hawˉ lo chehˇ a ve kaꞈ, hpu ca shi ca puiˉ jaˇ ve pa taw, Roˉmaꞈ a shuˉ yaꞈ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ a laˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ nyi maˇ g'a ve kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Roˉmaꞈ a shuˉ yaꞈ lehˬ hpu chi ca puiˉ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ maˇ nyi gaˇ leh nyi bawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Roˉmaꞈ a shuˉ yaꞈ uˉ peunˍ paˍ awˬ paˇ lo k'ai gaˬ ve neˇ gaˬ ve Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ bon hoˉ bon naˬ chi teˇ hpaˍ hpu shi kaꞈ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ ve awˬ paˇ lo kaꞈ k'awꞈ chehˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo pehˬ tawˆ e ve, awˬ moˍ teˇ shawˍ tawˆ e ve chaw hpfuhˆ teˇ moˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, teˇ shiˉ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ shaˍ, chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh caˇ ve dawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ hk'a leh maˇ shiˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ shaˍ, G'uiˬsha ve awˬ suhˍ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ e caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ hk'aiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo, Yuˇdaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hawˍ ve chaw tehꞈ shawˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw cawˬ ve hk'e le, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hkawꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw tuˉ tanˇ ve k'oˆ chaw awˬ liˇ ceh ve awˬ suhˍ ceh, awˬ liˇ ceh ciˉ cehˇ te tanˇ peuˬ a k'o, maˇ oˬ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ chaw dawˆ a leh shawˆ a leh yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'e te pehˬ caˍ laˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ k'o chi hk'e te caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ caˇ-o ve htaꞈ pa taw, shu law maˇ shuˍ ve, shu haꞈ maˇ hawˍ ve, K'oˆ leh chi hk'e te hk'aiˉ leh beu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˬ kuiˬ lo, aꞈ kehˉ chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo hk'aw te ve vaꞈ te ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ cawˬ loˆ a ve, love feast tehꞈ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te ve awˬ yanˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ boˆ nu daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi hk'e te, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, pawehˇ cawˬ k'aꞈ caˇ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o, chi hk'e yawˇ hui teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ceh tiˉ hk'awˇ a leh vaꞈ a leh teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aiˉ leh beu ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve chaw yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ miˇ ma, awˬ hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ, awˬ miˇ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, oˇ kaˬ lo bon ca lawˬ e ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve, love feast tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ leh boˆ nu daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw pehꞈ te ve, chaw tzuhˆ te ve, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve tehꞈ, lehˬ chi hk'e te ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chi hk'e te ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, chaw chi teˇ moˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui maˇ cuˇ, mvuhˇ nyi G'uiˬsha, ha pa G'uiˬsha, neˇ a teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Awˬ k'o Roˉmaꞈ teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw chi awˬ hk'aw leh, neˇ a oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ chaw mvuhˇ nyi a kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, shaˉ hoꞈ a kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, hk'aˬ ve a kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ nu hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o yehˬ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ ve k'o, yawˇ yehˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ, shu shaˉ hoꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ te a k'oˆ laˇ k'o, maˇ te piˇ-oˬ ve. Fuˍ dawˆ puiˉ ve hk'e ve teˇ hpaˍ, ca liˇ te puiˉ ve hk'e teˇ hpaˍ k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ te ve pa taw leh, yawˇ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ fuiˍ pehˬ ve hk'e le k'ai leh, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ e kuiˬ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, k'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve awˬ lonˉ ma lehˬ, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Kehˉsaˍ lehˬ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ yoˬ ceh tiˉ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ leh Kehˉsaˍ htaꞈ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˆ la ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shu chi hk'e te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hk'e te ve pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Saˍmuˇraˍnaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve Pawˇliˇkaˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ suh yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, chi teˇ kuiˬ hk'e le tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ shu ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˉ leh, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le hk'a shuˍ-ehˍ g'a hkanˍ chehˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ shu chi hk'e te ciˍ yanˍ leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te tiˇ pehˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui hk'e le hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ maˇ la tcuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw gu teh aˉ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍtuˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ g'uiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ yawˇ te aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve law k'o, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la tuˬ, k'awꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ yawˇ sheˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ shu hk'aiˉ leh beu leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, 19 leh 25 awˬ hk'aw lo, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ piˇ pui leh suhˍ pun hehnˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui geh teˇ geh aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ ve awˬ co-e tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ le, tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shuˍ teˇ co-e awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ shi uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ g'a hk'awˆ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh g'aˬ teˇ g'aˇ k'o g'aˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve law tehꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ shiˍ la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve maˇ te-oˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'o, taˇ jaw peuˬ meuꞈ keu ngaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, ngaˇ ca ceh k'o geuꞈ a tiˉ k'ai laˇ ve pa taw, ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw chi ve htaꞈ k'ai laˇ ve meuꞈ keu ngaˇ chi ve htaꞈ nyi bawˬ leh, k'aˉ pehˉ k'aˉ pehˉ lehˬ ve chi htaꞈ meuˉ-e te leh peuˆ nehˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˆ nehˆ ve teˇ peˆ liˇ k'o teˇ hkeh, teˇ peˆ liˇ k'o teˇ hkeh hpehꞈ k'ai leh k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ chi g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ hehˉ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ te-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ te piˇ ve le tehꞈ k'o, wealth tehꞈ k'oˆ ve, wealth tehꞈ k'oˆ ve, paw ve sha ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a ve, hpu shi cawˬ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve, paw sha ve htaꞈ caˆ, paw sha ve htaꞈ caˆ k'oˆ leh, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ, g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi paw sha ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ ca la ve, paw sha ve g'aˇ hteꞈ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw taˇ pyawˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Godliness, godliness, godliness k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma taˍ leh ha lehˬ tuˬ caˇ ve dawˬ ve k'ai ve laˬ ve aˬ htoꞈ ma kaꞈ, sha ve daꞈ ve, yehˇ sha ve, chi hk'e miˬguiˬ yaˇ hk'e le ve, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e le ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ te la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, co ha hpawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, co ha hpawˇ lo g'a nuˇ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ maˇ te leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh paw sha tcuh ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ g'aꞈ te tcuh leh, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ-e tcuh chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te paw sha ve htaꞈ taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Paw sha laˇ k'o, ngaˬ hui co ha maˇ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ ve chaw, miˬguiˬ awˬ htaiˍ g'aˇ hteꞈ mvuh la ve hk'e le, co ha hpawˇ lo ve awˬ htaiˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Hkriꞈ yaˇ mehˍ tuˬ awˬ pon te taˍ ve htawˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ maˇ la taˍ ve yoˬ. Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ g'aꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la leh yaꞈ nyi maˇ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ te luˬ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ te-oˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ leh chi miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ te leh, co ha g'aˇ nuˇ tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ na leh bon ca chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ceh uˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ keu taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw taˍ leh a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve aˬ poˍ aˬ pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ yuˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ha daꞈ pehˇ daꞈ ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yoˬ. Bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh kaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui ve naˍ paw hk'aw kaˇ taˍ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ htawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shu ve yawˇ ve shaˍ laꞈ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh maˇ k'oˆ, shiˉ yoˬ lo maˇ k'oˆ g'a zuhꞈ taˍ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˉ htaˇ loˍ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve k'o nawˬ awˬ pon daꞈ tehꞈ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve htaꞈ ceh nyi hk'a taˇ suhˍ sheˍ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ te tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ shiˍ piˇ. Nawˬ te tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ shiˍ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Nyi teˇ cehˇ htaꞈ dawˇ puiˉ ve nyi ma loˍ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, dawˇ Dawˇ peuˬ ve nyi ma htaꞈ peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Dawˇ peuˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a. Dawˇ peuˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ.